1991. aasta augustis toimus Moskvas putš ehk sõjaväeline riigipöördekatse. Eesti poliitikud mõistsid, et tekkinud võimuvaakum Moskvas tuleb ära kasutada. Otsustaval hetkel suutis Ülemnõukogu ja Eesti Kongressi moodustatud töörühm saavutada rahvusliku kokkuleppe, mille vormistas 20. augusti õhtul Ülemnõukogu hääletus. Eesti Vabariigi iseseisvus taastati õigusliku järjepidevuse alusel. Aga värske vabadus oli ohus. Putšistid saatsid Tallinnasse tankikolonni. Rahvas astus riiklikult tähtsate objektide kaitsele. Raadios teate, et telefon on ära võetud. Siis ma panin joppe selga, istusin autosse ja sõitsin kohale. Hakkas juba valgeks minema. No nii, umbes siin siis oli värav, millest edasi enam ei saanud. Teiselt pole raudväravat olid Vene sõdurid ja siia pole kogunes üha rohkem ja rohkem inimesi. Ja siis oligi hetk, et said aru, et asja on tõsine. Ja siis äkki hakkas kostuma sealt poolt küljest mürinat. Ja umbes samal ajal ilmusid ka seal tagant nähtavale esimesed soomusmasinad. Siis oli põhitunne oli see, et jama, et Eesti Vabariik on välja kuulnud, milleks seda jama veel vaja on. Et annaks jumala, et siis midagi enam ei juhtuks. Moskvas toimunud putš kukkus läbi ja rahva vastu saadetud tankid pidid taanduma. Me saime hakata takistamatult oma iseseisvat riiki uuesti üles ehitama.